tehke endale hotspot arvut- jah, kui hotspot, kui teil on läpakas, saate wifiga sinna sisse ja teil on internet. Ja saate läbi hotspoti Eesti meistriks. Tanel, mida osta Selverist 20 euro eest? Süüa. Süüa, ma arvan, jah. Liha ja... Liha. Lihtsalt liha. Rannatuul ostaks nuudlid, sa ostaks neid... vaadake nüüd! Knife party! Knife party! Snap! Üks maas! No kes võidab? Kes võidab? Üks või kaks! Oi! Nii, hästi tehtud, hästi tehtud! Kas teil pole CSGO jaoks raha, et seda vana asja mängida, mängima peavad? Või neil arvutid sitas? Master T169 küsib. Ma ei tea, kas sa tahad vastust kuulda üldse. Ei pärast CSGO'l, ma... Ilmselt ei tee midagi, ma lihtsalt streamin selle ära siin. Ma olen ikkagi haige veel. Võhma on vähem. Tõhin natukene. Aga nohust olen lahti saanud vähemalt. Aga pull on muidugi see, et ma täna siis streami sellest AOC monitorist siin, mis mul on hästi pisikene võrreldes telekaga. Aga pull on ka veel see asi, et ma avastasin, et green screen on palju parem, kui mul on suur telekas, suure telekale peale pain valge pildi. See on nagu suur LED valgus. Mul on hästi kallis suur LED valgustus kodus. Telekas. Ja põhimõtteliselt sellega sain selle säbru selja tagant ära. Enne oli nagu sükkene säbruline taust. Üks hash võidab kõik ära või? Kus ta on siin? Look. Arvate, et ta on kõige parem mängija või? Või... Sõrte tiimi. Ma miski pärast tahan... Ma olen liiga palju neid... Liiga palju neid action RPG-se mänginud. Ma alati mõtlen, miks kõik tahavad kirjutada chati one-handed weapon? Ühekäeline relv, what? Aga üks hunnid siis, jah? Mitte üks hash... Mulle natukene segane veel niimoodi. Tanel, miks sa mu tüdruku südame ära varastasid? Ma ei tea, ma ei ole kellegi südameid varastanud. Loodetavasti ei varasta. Ma olen meeste südameid varastanud. Üks kuus on nokkudele. Ma arvan, et ei. Ma arvan, et ei. Äge! Pai poisi soeng! Ma pean minema... Ma tean. Ma pean minema sinna... juuksadisse. Siuke vend pandi mängu finaali streamil, kes mängu ajal räägib oma LED valgusest ja green screenist. Tegelikult hetkel käi mäng vist. Joota, kas algas või? Kas algas juba, tahate öelda või? Ma mingisugune teade pidi ette tulema, see on see, et ma jälgin teid. Kas tõesti läks lahti või? Okei, kulge. Ma väga vabandan, aga...
aga vaatame siis, mis saama hakkab siin. 3-0 on juba siis üks hunnid siin ette läinud. Oh man. Oh, you have been gifted a golden capper. Nii. Kuulge, aga ma arvan, et seda streamit üles ei saa panna. See on see teema, et mingi mäng pidi algama juba mingisugune 20 minutit, okei, jah, ligi 20 minutit tagasi. Aga siis lihtsalt ma ei saanud mitte mingit infot ja siis mingi paar minutit tagasi sain infot, et üks mängija puud ja üritatakse uus leida. Ja siis ma mõtlesin, et läheb sellega kõvast ajaga, aga tundub, et ei leinud. Suht halb kästi. Ma tänan. Nii, okei, ma üritan siis keskenduda ka natukene. Vaatame siis. Mis siit saama hakkab? Kes võidab? Nii, kas keegi tuleb? Aha. Oi, Jeesus Kristus, Krisostomus! Aga sellest ei piisanud, Rolf. Sellest ei piisanud. Igal juhul nüüd on siis alanud, jah, tõesti... Eesti Cup 2017, natukene väikese viivitusega siin, aga... No pole hullu. Vahest juhtub seda siia. Aga põhimõtteliselt siis... Mis siin toimus siis? Map veto. Üks hunnid eemaldas mapi The Nuki. Eesti laskurid... mis mun koirad eemaldas mapi The Mirage. Üks hunnid valis mapi The Tusken. Ja Eesti laskurid, mis mun... valisid... mäppide tast kahe. Ja kolmandaks mäppiks siis loositi Dead Rain kaart. Ehk siis sellised kaardid tulevad siin täna. Ehk siis Nuke, Tusken. Oota, jah. Nuke läks eemaldusse. Mirage, Tusken ja siis Dust 2, eks ole. Nagu ma aru saan siin. Hohoho! Teest finaali siis, kui kedagi huvitab, siis alagrupis alistas siis 16-1 seisuga Silver Longi, 16-0 punastajad ja 16-3 Faval Unioni. Veerand finaalis võitsid siis 16-6 CCHQ. Poolfinaalis võitsid 2-0 tiimi Eesti laskurid. Ehk siis Eesti laskurid ja mis mul koirad. Ma ei saa aru, miks nii julm pikk nimi on. Nii. Aga okei. Üks H tundub suht saast, ma nende vastu. Kirjutab Master TS 169. No, ma ei ütleks nii ikka. Ikka mõlema tiimi, kõik, kes on ikka siia vähemalt poolfinaalidesse välja jõudnud, on ikka väga võimsad tiimid. Kas ma liima, kes sa laseb meid seal? Oi! Nii. Oi, väga halb seis, veel halvem seis. Ma ei jõua validagi järvest vendaga, kõik lastakse korraga maha lihtsalt. FX Matthew kirjutab, ta on kolme lapse ema, peame teda toetama. Päris huvitav naise nimi on sul, Matthew. Nii. Jälgime siis vaatamängu, mis nüüd toimub siin. Nii. Kes meil on siin? Kõik veel elus. Oi, siin on väga... väga defensive. Minek hetkel. Oli seal nina ees ju, ei olnud või? Stop. Nii.
okei, lukk. Mis lukk sa... Aaaa, lukk, lukk, ei! Oi, nice, nice. Lukk pöörab... Kas lukk pöörab nooltega või? Väga kummaline pööramine oli tal seal. Klaatuuri nuppe kasutab pööramiseks. Okei, kõik siin päästuvad. Okei, selge siis. Terroristid teevad tagasi tulekult. Ehk siis... Ehk siis... Hunnid või? Ei. Hunnid on need üks harsid. Eesti laskurid siis. Pull... EL. Okei, selge pilt. Ma pole kindlalt parim... Inimene kästimise jaoks mingi üks kuut eriti. Aga... Ma üritan toime tulla. Mind ajab just tegelikult kõige rohkem... Mind ennast praegu isikuga ajab kõige rohkem närvi see, et... Mingit teavet ei ole nagu millal nagu laivi läheb. Võiks olla nagu... Ma ei tea, kas CSGO's on, et Casterile, kui mäng läheb laivi nagu... Ja siis on mingisugune game starting in 3, 2, 1, mingi midagi siukest võiks nagu ees olla. See on... Lihtsalt lampi järsku läks mängu ja ma magasin mingi 3 raundi maha põhimõtteliselt. Täiesti nagu... Pole mõtet kuskida seda livestreami enam üles laadid isegi. Aga no ma jätan ta Twitchi üles ikkagi nii, et... Mis siin ikka? Lootsin, et läheb natuke paremini, aga... Oh well, Tyler on best CS caster juhu. No ma üritan hakkama saada, aga no tõesti, vabandage. Ja nagu ei olnud otseselt minu sõi ka alguses, et keegi seal mängu tulla ei saanud ja siis sellepärast oli mingi... Ei tea kui kaua ootamine, siis ma, et seda aega parajaks teha, ma hakkasin chatiga suhtlema ja magasin maha, lihtsalt kuni keegi kommenteeris, et mida ma teen. Klaviatuuri nuppe kasutab pööramiseks, mis nuppe sa siis kasutad? Aa ei, ma mõtlesin, et ta tavastas, et sa streifid, aga tal tundus olema niimoodi, et kui sa vajutad, siis ta nagu koha peal pöörab niimoodi ümber. Seda ma mõtlesin. No nii, keegi saab surma siin. Või siis mitte. No nii, järgmine round. Üsna tasavägiselt läheb siin praegu. Mis te ise arvate? Kes viib selle esikoha täna siin koju? Kas siis EL või siis üks hash? Üks hunnid või siis... Kes need olid? Eesti kapp? Eesti laskulid? Eesti kapp? Miks ei ole siin mingi täis nimed ilusti välja kirjutatud? Ja miks peab nimed nii pikad olema? Maes hollus. No jänki. Jänki ei näe midagi. Okei, lihtsalt räägi mängust. Ma ei saa kerunud, kas ma peaksin chati rohkem vaatama või ma peaksin lihtsalt kästima. Ja vaatame, mis ekraanil toimub ja chati üldse mitte vaatama. It's not as easy as you think. Ole mauselt, mind ajas väga endast välja see, et ma magasin 3 roundi maha. See on põhimõtteliselt, ma siuke tunne nagu paneks ese streami kinni ja kunagi enam ei streami CS-i. Eesti kapp ja magasin 3 roundi maha. Keegi midagi ei öelnud, midagi... Mulle öeldi, kinnitati, et tuleb teada ekraanile. Aga juur siis ma vaatsin chati sellel hetkel. Okei, selge. Ma vaatan, et keegi, kui pomb annaks, keegi väga ei julge nagu defuusida seda. Või minna defuusima. Aga võibolla sellepärast, et lihtsalt on mingisugune kerge ülekaal. Easy. Hunnid. Okei, kõik pakuvad, paljud pakuvad, et hunnid võidavad. No hetkel ütleks vastupidist.
ütleks täitsa vastupidist. Peaksid lihtsalt peaks olema tegelikult niimoodi, et kaks inimest. Üks, kes jälgib chati on ja ekraani ja teine, kes jälgib lihtsalt ainult ekraani. Või siis kaks inimest, kes jälgivad ainult ekraani ja siis üks inimene, kes jälgib chati. Siis oleks sõpune... Ma arvan, et see oleks päris hea kooslus. Aga niimoodi, et üks inimene teeb absoluutselt kõike nagu. Ja selles vanast CS1.6 ka veel, kus ei ole mingit spectator või casteri mingisugused optioneid. Üks asi, mis peaks toimima ka, on see, et caster ise nagu paneb mängu laivi. Et caster ise paneb nagu teeb server restardi ja siis läheb. Vot see võibolla oleks pidanud olema siin. Mida võibolla järgmine kord muuta või kuidagi. Niimoodi, et ma saaksin ise nagu alustada selle matchiga siis, kui ma alustan. Siis ma arvan, et saaks stream päris hästi minema. Oh shit. Okei. Oh my god. Rünnab. Aaaaaa! Kurat! Wow! Okei, see oli päris... Ai! No sa... Mine... Issand küll. See... Nii ajas siin juhu. Oi! Jopt või... Nice. Siin kuskil. Kus ta on? Kuulge, ma hakkan küll mõtlema seda, et Eesti laskurid võidavad hoopis. Ma arvan, üks asi, mis ma võin teha, on see, et panna YouTube lihtsalt viimased kaks raundi või siis viimase raundi. Muidu oleski nii või näab pikaks teinud ide. Vaatame. Kuga ka tõesti siin Eesti laskurid teevad hundidele ära veel. Samas võibolla nad on lihtsalt kõvasti seda kaarti harjutanud lihtsalt. Võibolla sellepärast siis. Äkki on neil väikene eelis siin. Oi, see oli ilus. See oli väga ilus. Nad on siin vasakul poolt, vasakul poolt tulevad kohe vist. Või tulevad paremalt poolt või? Ei oota, vasakul olid siin juhu. Oi, siin on üks, kus sa ei näe teda! Ei ole ka, see on lihtsalt väike spray paint seal seina peal. Ma vaatasin, et nagu rel oli. Ja olidki siin, oi. Siis come on, jäl, see oli vasakul, täpselt, kuidas sa ei näinud mees. Võibolla see oli super. Oi! Wow! That headshot. Ei, läheb järgmine round siis lahti. Ja... Hunnid on tõesti siin päris kaugele maha jäänud. Kas ka teistel kaartidel? No vaatame, ennem peab see kaart üldse läbi saama. Oo!
kuulge, siin minnakse päris enesekindlalt peale juba. Kas Luke, see Luke on käinud ainuke näinus? Vau. Kuidas need kõik pihta läksid? Ma ei tea. Vau, that aim, no. Kus teine veel? Ei. Game is live in 3 restarts. What? Mida see tähendab veel? Siin ma vaatan, päris tulihingelised fännid on siin chatis. Ma päris kommenteerima ei hakka päris neid lausid siin. No nii, oot, aga meil läks ju täiesti nullist lahti siin. Mis meil toimus nüüd? Miks null on? Mõnugi see on alati lõbus, kui midagi juhtub ja mind ei tea videota absoluutselt milleski. Landage Tanel ära. Oota, aga raundi saad läbi ju, või sai või? Või 15-ni või? Mis teema on nüüd? Ma ei... Okei, ma ausalt, ma ei saa aru, mis toimub praegu. Kas keegi jagab rohkem matsu lahti praegu või? Lihtsalt tavaline poolte vahetus, lihtsalt keset raundi niimoodi või? Ei, meil oli 15-ni läks on ju, aga miks ta nulli toppis need? Võibolla pidigi nulli päeva. Ennem oli proov lihtsalt, nüüd hakkas õige või? Miks ma selles kahtlen? Ma ei tea, mis toimub. Lihtsalt vaatame, mis toimub siin ekraanil. Tanel, pool aeg, 1:50, okei, selge pilt. Kas ma seda chati näen? Ma nägin korraks seda. Kui ma käsin, ma ei tohi vaadata siis chati, see on kõige haigem asi minu arust. Milleks mul chati ekraansil lahti on, kui ma seda vaata saa? Teine pool aeg siis tõesti. Aga... No see ikkagi vaata, kui olen harjunud CSGO-ga nagu, siis on... Kõne automaatsem värk olnud või nagu... Jah, just, et see pole CSGO. Vahest lihtsalt väga võõras kõik. Aga võibolla see oli jällegi see sama teema, et terroristidel on lihtsalt parem seis sellel kaardil. Ja sellepärast siis üks hunnid said pähe CT poole peal. Üks vend lendab siin. Väga huvitav. Mis toimub, noh? Oota. Ei, reaalselt mis toimub nüüd. Kõik nagu, kõigi nagu... Järgmine kord tutvu reeglitega, please. Või kuskil mulle ei antud mitte mingit reeglid asju ette. Või nagu sõukest asja ei ole kuskil kirjast avaselt ka.
ma arvan , et enamus kästiks paremini kui mina siin . ma ausalt ei tea , miks mind kästima taheti panna . Nonii . juba soovitavad teise kästereid ka siin . ma ausalt nagu , ma ei tea , ausalt , ma ei tea CS-ist mitte midagi peale selle , et tuleb terroristid maha lasta ja vastupidi . et ja teine asi , et nagu keegi peab mul reaalselt kõrval olema , kes nagu reegleid jagab nagu kõvasti . sellest tuleb pikk , pikk masendav stream , ma tean juba , ma tean juba . ma juba näen , kui halb see on kõik olnud , ma tean , sorry . ma näen , et see on väga halb . ma lootsin , et läheb paremini kõvasti . no see pole nii keeruline , aga see on ikka täiesti . on nagu need competitive mängude striimimine pole minu teema . no mulle meeldib lihtsalt mingi story based siukest chill'i värki striimida . castida mingit CS-i , noh , ma ei tea . aga no mis siin ikka , ma üritan lõpuni ikkagi striimida . nii nagu ma lubasin  ja üritan võimalikult hästi teile näidata neid kaadreid siin huvitavaid , räägiks väga mingit huvitavat juttu mingist jänkist , aga nagu mõned räägivad nendest fanatikutest ja asjadest . aga ma ei tea mitte midagi jänkist peale selle , et ta on vist Euroopa Liidust , kui nime vaadata , siis tähendab sealt , ta on ju sealt Eesti laskuritest , tähendab mitte Euroopa Liidust aga see meil on siin Substi , nii vaatame , mida Substi teeb . Soolo , Kaia , kõik on väga rahulikult kuidagi siin , kohe see on see vaikus enne tormi , vaadake nüüd , nüüd hakkab action'it saama . oota , vaata kui hea oleks , kui oleks praegu siin mingi nimi oleks nagu niimoodi ta pea koha peal , et tead täpselt , kes seal kuhu läheb , eks ole , tead , kellele kaasa elada , aga kui sa täpselt ei tea , kaarti ka pole nagu , siis on nagu Jeesus Kristus , kui raske . oi , keegi difuusib seal . ära närva , vaata mängu , ära vahi enda chati . no ma üritan , vaata , ma olen harjunud sellega , et kui on stream , eks ole , live stream , siis sa pead chati vaatama kogu aeg ka . aga kästida samal ajal on jah keeruline , võid maha magada terve terve finaali . siis on nii , et sa räägid nagu chatiga juttu , eks ole , räägid chatiga juttu ja siis ühel hetkel avastad , okei , no nii , alustame siis . ja siis , kui vaatad , kõik lähevad serverist välja , mis teema on . ja siis chatis kirjutatakse , mis asja , lõppes ju no, oh. No nii . Soolo  väärib oma nime praegu , sest ta soolos selle pommi . seis on 12:10 , tahad öelda või ?
see võib täitsa olla nii. Vot see on ka see teema, et ma ei näe nagu, vaata kui resetitakse, siis ma ei näe, mis need skoorid enne ma jääks, ma peaks kirja panema midagi sukkust. Aga kõik tahavad sees üks kuute ikkagi. Tundub nii vähemalt. Ma ei teagi, miks Eestis nagu väga CS GO's mingid finaale asju peeta. Võibolla peetakse. Pole lihtsalt kuulnud sellest. Mis kästimine see on? Lihtsalt mingi rumal jutt. Ma tean. ma tean nii. Ma ei tea palju CS-ist, aga ma üritan. Ma üritan chati, ka suvalda vaata. Ma vaataks, okei. Okay. Oh! Kus ta läks nüüd? Ting. Nii. Issand. Oh, Luke on elus. Luke on elus veel! Oh, snap! Ai! Ära vahi chati. Sorry. Ta poleks seda kästimist ette pidanud võtma. Nii palju võin öelda. Miski peast arvan, et ma rohkem kunagi vist elus CS ei kästi. Vähemalt senikaua, kuni ma ei tea mitte midagi sellest väga. Ah, see muusika. Ah jah, muusika meil puudu. Aga no ei saa nagu finaali tähel. Ma kästiks paremini küll kindlasti, kui ma jagaks nagu natukene rohkem matsu välja mängust. Nagu ma tean, mida nagu reaalselt, eks ole... See ei ole midagi keerulist, eks ole, aga lihtsalt ma ei... Ela selles CS-is sees, et ma teaksin igat seda inimest siin, kes see mängib, eks ole. Ja teiseks mingi üks kuute kästid on suhteliselt suht keeruline. Eriti kui see keegi ei ütle ka mitte midagi, et millal laivi läheb täpselt nagu sekundi pealt või nagu käster ise peaks saama nagu vajutada start asjal üldse. Anna ise kommandi, et nii restart server või mis iganes on ja ja siis läheb asja tööle. Andres soosab... Ei tähtsa abimast. Jälgime edasi seda ülipõnevat finaali. Vähemalt üks asi töötab ma heaks. Arvuti ja streami frame rate ja nüüd asi kvaliteet kõik on väga okei. Vasakul ei olnud keegi.
kas ta ei näinud? Või oli see sõber või? See oli sõber. Oi! Vau! See oli päris kena. Aga võiks öelda, et täiesti tasavägine tundub olema. 12-14 just, jah. Ehk siis... Oota, kumb meist juhib siis? Eemine... Mats võitsid ju... Eemine poolaeg võitis siis... Eesti laskurid EL. Aga ma selle skoori ei mäleta, mis seal oli. Okei, tulevad siit ka... No... Siin saab nälja. Noo, miks sa keerasid? Neljateist, kolmteist või? Kes meist juhib praegu? Kas nüüd on... Mitu raundi meil veel siis on? Pikki küll ma ütlen. Kuradi keeruline. Miks see ei või olla nagu mingi globalis? Ilust sa näed täpselt. Kui palju on mingi raundi lõpuni ja nüüd on see? Siin peab isa... See ei ole võimalik, liiga palju asju korra... Tagib korra peal. Wow. 15-13 olen. Kas tõesti nüüd, kui... Vaata, kui Eesti laskurid võidab praegu selle raundi, siis on Eesti laskurid esimese raundi võitnud või? What the hell? Mis asja? Ei. No nii. Okei. Mäng algab siis nüüd. Või nüüd. 5 sekundi pärast. No nii, okei. Algab siis põhimõtteliselt finaalmats, kui siis EL võidaks nüüd järgmised 30 raundi. Või noh, oleks parim nende seast. Oi, mis? Siin, kui me eksid, toimub nüüd siis poolte valik, eks ole, kes saab... oma poole valida. Kas alustatakse terroristide poole pealt või siis alustatakse counter-terroristide poole pealt. Ja noa vehkimine käib. Noa kangelased kõik koos siin. Kes võidab? Üsna viigiline seis hetkel. Veel, aga ei. Ei. Ja. No selge pilt siis. Ehk siis... EL saab valida poole ja lähevad siis terroristide poole peale. Tundub nii. Tundub nii. Okei, vaatame siis ära. Kui nüüd siis EL, ehk siis Eesti laskurid võidavad, siis on nemad Eesti meistrid 2017. aastal CS1-6. Kui seda juhtum ei peaks,
siis läheb mäng edasi järgmisesse raundi ehk siis Deciderisse, mis siis võtaks aset Dead Rainis. Aga vaatame, ma miski pärast arvan, et EL suudab seda. Nii, vaatame, mis vastas tiim teeb. Kõik on siin midis, aga peaaegu kedagi ei ole B-st, nii et EL-il on päris hea võimalus siin minna ja võtta kohe esimene round siit. Aga vaatame kohe, kas üks hash suudab siin vastu hakata. Nii. Ma üritan võimalikult hästi kästida. Me ei ole pikka aega kästinud CS-i, nii et vabandage, kui mingid probleeme või mingid vigasi siin tegema hakkan. Aga ma üritan nendest parima anda siin. Aga esimese raundi siis võitis üks hash! Ja ütleks niimoodi, et see on päris hea võit, sest et isiklikult endale vähemalt meeldib küll terroristide poole peal rohkem mängida siin. Ja tundub nagu oleks kergem terrode poole peal mängida. Aga samas, no, vaieldab siukene. Aga vaatame nüüd, miidist tulevad siin. Ja läheb kohe kulme madinaks siin. Kõik muidugi säästavad siin raha ja üritavad revolvritega ja püstolitega vastu hakata, aga ei saa! Nii kergest ei saa üks kassi vastu. Nii. Läheb siis järgmine round siin ja vaatame nüüd, mis neil siin plaanis on. Ilmselt on neil väga head plaanid sellise kuulsa kaardi jaoks, nagu te taast kahe jaoks välja mõeldud juba siin, kuidas täpselt sisendada. Aga vaatame nii, vaikselt, oi, Rolfs oleks võinud sinna korraks veel jääda ja oleks nalja võibolla saanud sellega. Nii see ei läinud päris. Vaatame kohe, kas keegi siin kohtab äkki kedagi. Nii, kas nähti? Okei. Nii, vaatame, jälgime siit. Et oleks hea näha, et oleks see kaart mul ka siin. Aga CS1-6 ei ole siin mängus originaalselt. Kuidagi vist saab login, et kui seda sisse mõnda siin, aga ei ole seda mul. Igal juhul... Siiski tulid EL ja võtsid oma võidu. Igatahes EL tegi väikese tagasi, väikese rünnaku tagasi ja võtsid siis ühe võidu endale siin. Ja saavad nüüd natukene endal raha ka laristada siin relvade peale ja oleks natukene võrdväärsem siin seis. Aga vaatame nüüd, kui killer neid on 200, täpselt nagu MSI networki kaart siin. Võib-olla talle meeldib... MSC Killer Network, aga noh, 5200 vist oli see uusim seri, igatahes! Vaata, mis siin nüüd edasi toimub. Kõik lähevad siis, üks tuli miidis ka meil siin. Üritan parima positsiooni leida, aga kuna mul ei ole kaarti, siis ma ei... Siis on mul natukene raske siin lennata õigete kohtade peale. Nii. Kus kohas meil vastu... Oha, nii. Okei, selge. Siva üritab siis siit midagi. Ta on õiges kohas, väga õiges kohas, aga ta on üksinda siin. Ja abiks tal on ainult tema ise. Ja tema ilus M4. Oi! Oi, soolos siin väga ilust ära. Aga ma loodan, et rahvale see stream siin praegu meeldib. Esimene round läks väga aia taha praegu meil, aga siin teist ma üritan nüüd natukene paremini kästida siin. Oh my god! Kuidas ta elus meil on? Oi! Väga ilust soolo poolt, ausalt öeldes. Väga ilust, väga ilust. Soolole peab siin...
suure au andma, sest et vend võttis maha kaks venda, aga endal oli elus vist mingi 20 äkki midagi või. Kaks tundi mõtetud iba, no võib olla, võimalik, võimalik, aga vaatame, äkki läheb paremaks. Nii, aga tõesti esimene round, mis kästisin oli natukene aia taasin, aga ma loodan, et nüüd kui olema sellise kaardi peal ka, nagu, mida ma jagan ja tean, siis võibolla natukene mugavam mul siin. Natuke rohkem sina peal olen siin, aga vaatame nüüd. Ops, no kas pistab keegi veel pea välja sealt korra? Nii. Ja siin. Jaha, lukk on siin praegu kõige lähemal. Tundub, et... Aha, nad lähevad peesse. Ja kus lukk on? No nii, vaatame nüüd. Lukk peaks peesse minema. Aga... No, jep, oi. Ja nii, vaatame, mis saab. Okei. Okay. No, nüüd läheb natukene raskeks siin neil. MK on siis siin ilusti meil. Oi jaa, oi, Rolfs on seal hea koha peal tegelikult küll. Oh, ei, miks? Oh my god, oleks võinud lihtsalt vaadata veel edasi, et oleks maha võtnud kohe selle. Aga nüüd on säästurežiim vist, ma eeldan. Jep. Nii on. Ja minnakse siis... Oi! Oopa! Oi, oleks pidanud vist ikka jääma säästma relvakest. Väga huvitavad sündmused, aga tõesti siis... Eesti laskurid, mis mun koirat on? On ausalt juhtimes ja hetkel väga edukalt. Kuigi eks saab huvitav olema näha, kuidas nad ise suudavad siis... See tee poole peal vastu rünnata. Aga hetkel on kõik trumbid EL-i käes. Euroopa Liidu käes. Mitte Euroopa Liidu käes. Eesti laskurite käes. Ui, kui palju granaate lendab siin sisse. Ja pimesel lastakse siin, et äkki kellegi saab maha. Aga... Oi. Jenki, ma vaatasin, et Jenki lasi seal maha, aga ei, keegi teine juba lasi siin. Nii, kus on lukk? Oh my god, lukk on siin! Issan! Lukk oli väga arva koha peal oma nippuriga. Okei. Okay. Kuidas chati rahvas mu selle matchi kastimisega rahul ka on? Võite jätta kommentaari. Ma tunnen, et ma olen seda natukene paremini tegemas kui eelmistega. Me vaatame. Vaatame siis. Natukene veel raunde kuni poolte vahetuseni. Oi, kui ilus. Supsti sai ilusti kuuli kerre lukk. Spekis saab kaarti lahti võtta küll, vaheta kamera moodi. Üks on võimalik. Ma teeksin seda äkki natukene parema hetkel, meil see on match poole peal, aga võibolla matchi algus, ma korra vaatiksin kiiresti. Äkki saab kaardikese ka meil siia juurde võtta. Oleks natukene huvitav. Keegi küsib, kas see on Black Ops 5. Ligidale. No nii, vaatame nüüd, mis saab. Kaks sõpra kohtavad üksteist. Kes neist ellu jääb? Oh-oh. Polnud õige granaat. Ahah, ta läheb peesse. Supsti läheb peesse. Läheb supsti B-sse, noh. Ja siva tuleb järgi talle ilusti siin. No nii. Oi! No. Kes jääb siin peale? Ahaa, läheb siin taha. Oi, vaadake nüüd. Oh my god, nad vaatavad üksteisele näkku kohe siin. Võtke noad välja, oi! Supsti! Tubli töö, supsti, tubli töö, mitte midagi halba pole öelda selle peale. Supercaster, kulmud ja soengu võiks ära trimmida. Ma tänan, ma trimmin, kohe kui aega saan ja terveks saan. Aga, ma pidin tegelikult vaatama korra siin.
kas on võimalik mingi kaardikene meil lahti võtta? Me saame kaarte tegelikult niimoodi siin vaadata. Aga ma vist ei saa kõrvale sinna lahti võtta, mis on natukene kurb. Aga me näeme vähemalt seisu, mis siin toimub hetkel. Ja no, paneme tagasi ikkagi first person peale siin ja üritame kästada niimoodi siin. Go, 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 täpselt. Nii, ja tuleks longis siit. Ja kes meil longis on, neile vastus, mitte keegi ei ole. Miidis oli seal üleval. Siva läheb minema. Mida sa teed, Siva? Pöörda tagasi. No, tegelikult, okei, keegi oli seal miidis kirjal. Aga oi, nüüd pannakse siia ilusti longi pomma ja... No, ütleks nii, et GG, suht GG ikka. TSL ongi meil siin ainukene inimene, kes veel elus on siin hundide seas. Oi, kui ilus lask sai oli siin. Kerge headshot, kerge boom headshot tuli siit. Kas keegi on ligidal siin? Mulle tundub, et on! Kes peale jääb neist? Kaks elu TSL-il! Selja taga või? On selja taga, vaadake nüüd! Oh! Oi, ma kuulsin! Ja MKC Gaia jõudik võiks maa LX7 jah. Ilus lühike nimi. Ja nii jälgime siis 2-7, ütleme niimoodi, et ikka terroristide poole peal on ikka no nii, kas tõesti nii palju parem siis mängida või kas tõesti nii suure eelis annab. Eks me saame kohe näha seda, kui toimub meil siis 15 raundi peal poolte vahetus. Ja vaatame, kuidas siis meie Euroopa Liidu kanglased, Eesti laskurid, suudavad siis ennast tõestada CT poole peal. Aga hetkel tõesti tundub nii, et Eesti laskurid on suundumas 2017. aasta Eesti parimad CS1.6 tiimi poole. Mis see kõik annab? Ilmselt mitte kümnetes miljonites dollareid ja poolalasti naiste rahvaid, aga no midagi ikka. Ja nii. Ja ma arvan, et Lukil tasub siin tagasi hoida praegu. Kuigi Lukil tasub võibolla siin kämpida, natukene seista siin ja piiluda. Aga ei, keegi ei ole seal. Nii jääb siis. Ja 2-2-5 raundi veel siis poolte vahetuseni. Ja tõesti asja lood tunduvad siin väga-väga nutused hundide jaoks. Ja mul on delay peal siin, nii et keegi saa vaadata maha otsuselt. 1 minut pluss on delay. Võtta kaart lahti ja vajuta ees, siis saad kaardi kõrvale. Kusjuures ma proovin järgi kolla selle. Aga ei, see ei tööta. Nii et teine kord peame leidma selle viisi. Aga ma arvan, et hetkel ei ole nagu kõige hullem. Kästide praegu ka ilma selle minimapita. Peasit on kaart nagu mida ma jagan ja peasin see, et kui ma tean reaalselt millal kõik algab ja millal mäng tööle läheb. Sest et kui meil siin see tänane finaal alguse sai eelmises kaardis, siis kui me eksi oli Mirage. Ei olnud. Igal juhul ja kõige keerulisem asi oligi see fakt, et lihtsalt üks inimene ei saanud tulla finaali interneti põhjustel ja toimus teadmata ajaks paus ja samal ajal ma otsustasin siis chatiga suheldasin ja siis magasin 3 raundi maha kuni keegi chatis ütles, et kui ma võiksid kästida ka. Aga okei, seda ma üritan nüüd parandada siin selle matchiga siin. Nii. Vaatame siis, mida MSC Killer Neidot 200 äkki teha suudab või? Keegi võiks talle selle MSC Killer Network 5200 kaardi kinkida sinipäevaks või peale matchi näiteks, aga tubli mängija liit.
äkki tal on siis parem ping kui teistel noh. Oi. No, ütleme niimoodi, et on kolmandal positsioonil ju enda tiimikaaslaste seas, nii et no, äkki kui tal oleks Killer Network 5200, siis ta oleks esikohal seal. Aga, tõesti, mis siis juhtus? Hunnid said ühe võidukirja, nii et asi läks natukenegi positiivsemaks siis hunnid jaoks siin. Vaatame, kes nad suudavad nüüd, oi, kõik lähevad nüüd B-sse. Ei, ma ei mõelnud nagu B-sse, aga... No sa saate aru, B-sse. Kas nüüd Lukk on longis, eks ole, Siva on siin midis, DSL on ainukas on vastu siin või? DSL sai kuuli kerre, Rolfs on nüüd snaipriga väga halva, kui see oli peal minu arust natukene liiga ligidel olis sellega. Aga noh, on ju varemgi 360 hüppeid tehtud ja no scope'iga maha lastud. Nii, Killer Network tuleb siit. Okei, ma üritan mitte Killer Network öelda, aga Killer leidub 200, vaatame, mis ta suudab siin. Oi. Nii, substi, oi, kuhu see vend kadus? Kas see oli jumal? Kas me nägime jumalat praegu? Aga miski, ma miski pärast arvan, et keegi läks jumala juurde praegu. Või see oligi jumal? Üks neist igatahes. Üks neist valikutest. No nii, vaatame järjekordselt siis raundi ja vaatame lähme jälle siin terroristide poole pealt, ehk siis Eesti laskurite poole pealt ja vaatame, mida nad siis nüüd välja mõtlevad siin. Ja see kord nad B-s ei lähe siin, aga pigem nagu jagavad või? Nii. Okei, Killer tuleb siit meil, aga meil on kes meil? Sovun! No nüüd pead, võibolla targem oleks praegu B-sse joosta. Samas... Okei, substi on väga hea... Oi! Aga läks ikkagi jällegi üsna hästi siin meie Eesti laskuritel. Shoksi küsib mult isiklikku küsimust, kas ma pigem hakkaks Diablo 3 mängima või World of Warcrafti. Tänases Counter-Strike eesetsi finaal üritsas ütleks selle, et hakka Counter-Strike mängima. Või kui seda mitte, siis Diablo 3 äkki. No nii, ja on jälle taas uus, oi, väga perfektne B-rünnak. Ja see võib siin praegu väga halvasti ja see lähebki väga halvasti. Hunnide jaoks. Rolfs on vist ainuke sõna. Ei ole. Killer Neidon 200 on ka, aga Killer Neidon 200 on täiesti pime. Või on Jeesuse juures juba siin. Aga, oi. No nüüd on killasti Jeesuse juures. Oi, Rolfs võttis maha praegu siin teisult tiigliga väga ilusti. Ai. Aga. Aga ei piisanud sellest. Ja ongi poolte vahetus aeg. 12-3 siis seis hetkel, nii et... Vaatame siis, kes siit võiduga välja tuleb, aga tõotab nii, et Eesti laskurid tulevad siin Eesti meistriteks ka, mis läheb nende nimega ju tegelikult kokku mõnevõrra. Aga vaatame nüüd, kõik lähevad longist, aga kust, aga teised lähevad kõik, hundid lähevad kõik B-sse. Hundid lähevad B-sse ja hundid on juba B-s. Hunnid on B-s. Aga olge mureta, sest et Eesti laskurid lähevad ka B-sse. Kõik on B-s! Kõik on täitsa B-s! Ja mis toimub? Ei näe, sest kõik on jumala juures siin. Oi, ooo! Okei. Oi, issand küll! Mis ta peaga juhtus? Kellegi pea siin plahvatusega tões. Aga, mida me näeme on see, et hunnid on tagasi tulekud tegemas. Keegi võiks nüüd skoori ka pidada, sest mul siin ei ole hetkel. Aga kui ma eksi, siis 12-4 on hetkel seis meil.
12.4 ja muidugi Eesti laskur Eestis juhivad hetkel. Nii. Ja muidugi 30 raundi on meil kokku, eks ole? Et on meie, et ikkagi väga hapu seis on hunnide jaoks asi. Nii et kui Eesti laskurid teevad sellest tugevat kaitsmis mängu siin, siis ei tohiks nagu suurt probleemi olla. Aga aga üks hunnid tulevad kõvasti tagasi siin. Laskuriid käib mul siin Twitchi chatis praegu. Keegi küsib, et mis hunnid perses teevad, no mitte perses, pees tegid kõik midagi seal. Ühed läksid pommid peesse panema, teised läksid pommid peest välja. See kõlas väga lahtiselt, ma näen, aga nii oli noh. Nii oli. Jissar, mis seda siin käib? Nii, oota. Ja hunnid jälle! 12.5! Kui me eksi, 12.5 on nüüd siis seis. Mis lähendab, et 13 raundi on veel meil või? Jah, 13 raundi. Peaks meil veel olema. Ma praegu korraks vaatasin, et ma arvuti jooksis kokku, aga ei, keegi ei lihtsalt korraks seisma. Ja ei hinganud. Nagu see vend siin. Ei. Aga tõesti nüüd nad... Kuigi siin ma ütlen, et Eesti laskurid teevad väga korralikult taktikalist tööd, siis on tõesti väga palju soodsam mängida terroristide poole peal siin. Tead vast kahes. Jänki! Oi, tulevad longist. Kuida... Oh my god! Vau, Jänki tegi suurepärase töö praegu. Ja see oli väga suurepärane töö. Jänki poolt eriti. Ja võtsid kohe siin ka esimese raundi võidu nüüd teises poole ajas siis. Ehk siis... Seis on nüüd 13.5. Jep. 13.5. Nii. Ja see on ka nüüd muidugi üks halb asi, et CSGO's on hästi kogu aeg näidatud, et mis see totaalne seis siis on tegelikult. Aga praegu on jah natukene nõme siin niimoodi peas järge vedada ja siis samal ajal ka kästida ja samal ajal vaadata, et stream töötakse ja samal ajal vaadata, et chat töötakse edasi. Aga okei, keskendame siin mängu juba natukene. Nii, Rolfs läheb siis meil siin. Kas me võtame korra kaardi välja? Nii, kõik lähevad, kolme kesti lähevad peesse siin ja Solo tundub, et on seal ees ootamas neid. Aga ma miski pärast kahtlen, et tordiga. Oi! Oleks võinud veel korra sealt paar korda lasta võtta. Oi, siin praegu null tagasi tulek. Eesti laskurte poolt ja võtsid järjekordse võidu. Ja see on juba väga halb seis tegelikult nüüd hunnide jaoks. Väga halb seis. See on siis 14.5 nüüd. Jõu, Tanel. Jõu, Strifen. Ja jõu kõigile teistele inimestele ka siin. Master T169E, laskurid ruulivad. Easy! Ja üks gamerfreak küsib, et mis Tanel albab uuest Nintendo konsoolist. Võitavad küsimused siin CS-i finaalis. Uuest Nintendo konsoolist nii palju, et ma tahaks seda lihtsalt, et Zeldat mängida seal korraks. Ja järjekordne võit! Järjekordne võit ja tundub, et siin tuleb ikkagi ära või? Kas tuleb ära? No nii. Tundub, et tuleb ära siit. Ehk siis 16.5 või? Oh, jesus.
aga jah, ma nägin Nintendo seda pressikonverentsi, et tuleb välja uus konsool ja tõesti ma tahaks korra proovida, aga päris võibolla osta ei tahaks. Ja tundub lahe asi olema, aga võibolla vaatame, teen mingisuguse video teile YouTube'i üle vaatame midagi siukest. Nii. Oi. See on ikka tõesti, siin on oi kui halb seis. Nii. Aga kas seis 14.6 mitte selge pilt. Ma ütlen natukene, ma oleks pinnud võibolla üles kirjutama. Ja oot, mul ogad. No nii. Oot, kas ongi läbi kõik või? Jaa, eel võitiski, ma olingi praegu korras natuke segaduses. Ma olin segaduses natukene. Ongi nii, et siis Eesti meistriteks tulid siis igegi muu kui Euroopa Liit. Eesti laskurid, ehk siis Eesti Cup 2017 võitjad on Eesti laskurid. Palju õnne, see oli suur, pange see plaksutused lihtsalt nagu mitmekordistage need. Igal juhul tõesti suured õnnitused siis Eesti laskuritele. Tuli kuidagi kergelt isegi, sest et alguses kui ma vaatasin striimi, siis oli väga suur poolehoid hunnidele. Aga tõesti mõlemad tiimid, kes nagu siin finaalidesse jõudsid, olid vabustavalt head. Peale minu, kes hullult pange pani kästemisega esimesel kaardil, ütleme niimoodi. Aga tõesti, ei väga hea mäng oli minu arust siin Eesti laskurite poolt. Tegelikult neil on pikem nii. Eesti laskurid...